Alam. Nice meeting you. Umalis nang walang dahilan. Na nga. Hello. Hello, may aso. Watch out. You watch out. Nangyari?